dak korkan thi karbi rong asar amai hawar amai tuan kasi alam the bangke lalo amo hejong iningje kontang alam the lo lasi KSA rupho dokok ula so joy ni si karbi anglong angkang non pregjam political party tung pusitami penceng lo do an hampanga song sitami itung karbi akhai long labang so ajakong nangke bobason si doko aposi itung karbi akhai long bangso KSA rupho doko asla bangso karbi akhai along karbi anglong long rupho doko ajoy ni si itung karbi akhai long inangan akisung nang dulo asi kedam tang bangke KSA tung kisengceng bangke irowet ajoy ni si itung karbi anglong long pinangan aja kong nang dulo alang tung ajoy ni pensi itung karbi anglong puta bangso KSA tung iklaivet kedo ajoy ni si karbi anglong puta ilitung amen si irong lo lata KSA tung irowet kedo ajoy ni si laso ajak kong ajoy ni lo apo si laso nak taksi itung non karbi anglong long pusitami itu karbi rong asara mai pen kor kanti awar mai pen kicuning ridun kang tunga bang kelalo nang litung non ciklo yang ijonang bong sini litung apor nang pilo laso apora teng pen nang litung kicing wai cing sai pen ilitung karbi akhai long KSA rupho pen ero vet ke doji phansi litung kor kanti awar mai pen itu nang cuning ridun lo lasi laso jong si cingrum thek ser lo polote itung karbi akhai long itung aja kong thepiji bangso aja kong ke litung hemprek pu penceng lo ilitung jehang lo polotang te ilitung bangso hemprek ta litung kelong joy ke pensi litung long ponji athe KSA jong si irovet lo polote ronga sar pen kadok ave cingrum pen jong si che song lo polotang te ala so chi song long bangsi itung aja kong theji lapen hemprek sika akemang sita itung hang lo polote itung kelong lederji kali prabjin pensi itung la bangso kari artikel 244 itung long vek ji lapen prabjin pen long da prangji aposi itung kicingrum bangke kenang sot aposi ilitung non itung hangbom karbi rong asarama itung sitami village council sitami hangbom lo aso village council sitami asap so dolang lasi 90% ke choket ason lo 100% pen aposi laso 90% pen 100% ke pachok ji phan pulote KSA tung pen kado kawe rong asar cingrum pen cerap ceto lo pote laso press media pen cenglok kado kawe ilitung ke hang laso aja kong pen lo polotang te ilitung village council sitami karbi rong asar mai pen kari aji dingklui pen so alam the pusitami itung prabjin pen sitami longda prangko lalo pulotang te itung laan sosisi hemprek pen cenglok village council pen aja kong pen cenglok itung karbi anglong long labang so siksidul laso aja kong bang itung hirthip pen itung karbi anglong aso khailong karbi khailong ilitung rengdok reng ni pensi laan sosisi itung aja kong dupo pensi nili pini bangso press meet along nitung chuning ridam nangkok lakela hello KSA ero vet ke dopen dia phansi nitung karbi rong asara mai ko kanthi hawara mai pen chuning ri le thot pensi nitung nilam thil an than pensi chalo alo ake chuning ri alam the nilitum bangini bangathom kaching bai wong wong polam kalilo nilitum korkan thi hawara mai ta bang pharoi sira bang phokera trok arong asar chingwai sar chekroi sar pensi nangli tumalong nilitum lam nampa klang don lo la se alang litum han chuning ri par lo la pen la kese ro pho phasta me prek jam political party etum anung pen bungdun pring abang achoy chi block te kangra pa odun long lera khei aphan longri aphan ilituma akhei so phan akang hon
akamat ha akajin su pen without condition pen alang litum chingrum thek popu nilitum ning thelo la si nilitum la ro pho phasame la pente intellectual base atum phasame la pensame la penan parta prek jam a political party tum phasame nilitum on behalf of Karbirong Asara mai korkanthi hawara mai hin pen tuning republic cream lo si nili lamthe lapansi thansi ingtoneko Karbirong Asara mai korkanthi hawara mai tu mehin ben taputhot Karbiang long to kan do logo charli pu AKSA patung phan asi dadak aprang ben langdam aku ben langdam lorong te 1959 anin kan pen KSA ke siga hok tama bang bom si la so pen tu 1956 anin kan me puthot KSA tum ada ka cekak tu doklo isigar KMS puno isi make KSA la so ci pu pen sinon make atum aro paru pho la so ci bitu ko apa la so KSA de mang cingru dek ni sini tum hok lo jongkolo hala angsong mati tum secretary committee tum ke cingwai la so ateng mesi along tin hawar tin da tum son resmit tu bom lo la si pini ni tum tame dak korkanthi hawar atum hi meta puthona tum phan la bangso ke pakini bangte la bangso KSA ke paching room je phan na tum hin da puthot anso se paching dak bangso lam paklar pon pen kirangji la kirangji lo chade tum to ana KSA tum tame puthot la chingrum rapet isidat danai pu ni tum la so ke pon hin pen puthot chikoi nangji kusi tuneri pono la silaso ala tum japon mirjeng kro KSA tum da chingrum nang po samson tewana KSA tum da chingrum nang pen thamson ropi la so KSA tum da richi tum da chingrum nang po la pen jameson timung pura tuma KSA tame diji tum da chingrum pen nang po la pen aku puthot dutla jensing timung pura so KSA tum tame puthot koson aprang son thaksi KSA ke isidat danai pusini tum rong asar hin ta puthot tuneri puro kasi kirangji apor yung sila KSA atum yung si chingrum redak itu yang apor ke pipan yung si rong asar pen ki pula itu yang apor ke piang si chingrum redak lo tangte alang nitum han bangke KSA hoi bangke alang tum bangke puthot nitum ka di rong asar maya hoi ra rong asar tuma do ana hin aten kan bangke KSA bangke chihok long lilo sini tum hen beke budak lo lapen alang nitum las bangso KSA men ke rong rup hithi kulak tapi upis long anta so kirung kerek tangka mahapen chenglok pemalang tumke dam long lelo ansi ni to alang tumhan la solam tani tum puthot along long tapula se tum pini dak korkan khiabar amai tum him pulo lapen anpar dalila kachali bom la uwe kimi tum school college university puri ma tum name KSA men hoy bangke KSA bangke la so smart fata pon long lelo pusini tumke la rong sare tum him ke pudak asi non itu yang lapor itu pido so pora perang yang saya itu pini pinang bang si cingrumpo uyong saya lang itu yang si media press media yang si latung TV kan itu cingrumpo pini pinang bang cingrumpo cingrumpo pen apa alang itu an sini ta jakong orang ho orang itu pido jong si cingrum tak thelo kong alang itu KSA itu uteli kalbiang long ke KSA men maka itu cingir masih lang lelo kusini tumin kalbirong sa mahin ke dak hawa amai orang ciaru kata itu pudak kasi ni tum pini ben ke la cingrum vek nang popusi pulo jong si cingrum dak kote an se alang itu malah so KSA ke jesong KSA men ke cikrong yetum hake men masih enong lelo pusin tum hen pudak kasi pini ni tunda hawara mai la karbirong sara tuma hin kan kan siar ruke alang tu jong kondak lo kasi cingrum dek nang po la KSA inglong follow pen la richi kip ke do KSA tu an cingrum dek si isigat do nang po pusin tu pini pen jong tu lan solo